24. Kahla Lai Siangtho a lian 3 a neu 24. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. I thubulphuh ding pen ka neih manpha pen, ka neih manpha pen. Job Lai Siangtho sungah Pasian pen na kham le na ngun hisak lecin amah na muang tawntung dinga ci mawk hi. Tua hi teh Topa pen i muan ding thupi hi. I muan siam ding thupi hi. I kitangsap peuhpeuh pen Topa kiang pan lamen ding hi hang. Topa in ah tua hi peuhpeuh leh Pasian in ei a dinga a ciapteh mi peuhpeuhte aman hong zang ding hi. A zat peuhpeuhte aman thupha a pia nuam na hi a, ei kisangsapna zong a zat nopte tung panin ah, thupha piang nopte tung panin ah ei kisapna zong Pasian hong pia nuam na hi hi. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak cianga Sawltak Lai Siangtho a lian 3 a neu 6 pan 7 i et takteh Peter in ah khutdawh ngenpa kiangah kham le ngun ka nei kei hi, ahi zongin ka neihsa kong pia ding hi ci. Kham le ngun bel nei keng, ahi hang ka neih khat hong pia ding hi. Bang hong pia tam maw ci-a a na lamet kei leh Peter in ah muh theih van na hi loin a kimu thei lo a neih khat hong pia ta hi. Nazareth mi Jesu min tawh tho inla kalsuan in hi mawk hi. Nazareth mi Jesu min tawh mite domdom kul loin pai ta in. Nazareth mi Jesu min tawh mite puak kul lo na ut utna pai ta in. Nazareth mi Jesu min tawh mi tawh kul loin nang le nang na ut utna pai thei, na ut banga om thei, na sem thei, khangto thei, hau thei, mi zong pia sawn thei, khutdawh ngen nawn lo ding, mite a pia ziahziah dingin Jesu kong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih takah bang kimu hiam cih leh Peter in ah a neih khempeuh, hih bang a hih theih nadingin a neih khempeuh nusia in Jesu nung na zui hi. Tua ahih manin khutdawh ngente khawng, kawng nuaisiah zawte khawng Jesu min tawh tho inla kalsuan in a cihteh lam pai phiauphiau in, tua lam paina mi pah hangin tua khuabup in Jesu hong thei, tua kuambup in Jesu hong thei. Na khempeuh a piangsakpa, tui tungah lam a paipa, mittawte khua musakpa, bengote khua zasakpa, dawilute a hawlkhiapa, mi 5000 naupang khat i nek in an leng tawh mi 5000 khama a vakpa, seng 10 le seng 2 a valsakpa pen vantung kah khin ta. Vantung kah khin ta, bangci lah theih ding? Tua Jesu Khazih min tawh na hong semin, tua a piang nate hangin van a kah khin Jesu mite in hong mu ta ahi ve. Halleluiah. Mite in Jesu hong thei ta, mite in Jesu hong teel ta uh hi. Peter hangin van le lei a bawlpa mite in hong thei ta. A limah cinate dam. Cinate kigual zihziah, pai phei ziau in a lim i sukkhak peuhpeuh dam hi zen maw. Paulute a kawngkakte uh suah in ah a lawng peuhpeuh dam. A pahuate, a mainulte lawng peuhpeuh dam. Tua zah dongin ah Jesu a thupisakte, ka neih lianbel Jesu hi a cite, a vante nangawn tungah vangliatna om a, a limte nangawn uh Topa in zang mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Elisha in ah a lawilo khawh ding nusia a, a khua pai, a khua pan paikhia, Elijah nung lungkia lo takin hong zuih leh, Elijah van a kah ciang Elijah i vangliatna zah nih tawh Jericho hong ciah kik ta hi. Hun khat lai innkuan khat tavuan a lapa, tun gam khat tavuan a la dinga Pasian sathau nilhna amah tawh om ta hi. Innkuan khat nek dinga, innkuan khat nek ding a zongpa, meigong tagah khempeuh a huh zo dingin Topa in hong koih thei hi. Amen. Topa in hih thei hi a ci khempeuh khut bengin awng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Ahi hang tangval khat in bel Jesu nusia in a neihsate zuan mawk hi. Topa Jesu in ah ka nung nong zuih nop leh na neihsa khempeuh zuak inla mizawngte pia in, tua khit ciang ka nung zui in a cih leh, hih bel hih tuak kei ei cin pai kik mawk hi. A neihsa khempeuh koi pan hong pai cih aman tel lo hi. Peter in tel ahih manin ken zan tawntung nga khuh a khat zong man lo. Tua tui thukna na ngen pa in a cih ciang gunkuang nih lim nga kingah. Tua leh nga omna pen tui lo in Jesu hi lo cih tel ahih manin a gunkuangte a ngen teng nusia, gunkuang bek tawh nga kingah hi kei, ngen bek tawh nga kingah hi kei, nga thang bek tawh nga kingah hi kei, tui om bek tawh nga kingah hi kei, Jesu om peuh leh nga om hi cih tel ta hi. Halleluiah! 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 Jesu om nak leh na kitangsapte hong kicing lel ding hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah tua pa a laisai hi mawk bel cin kilehhei mawk hi. Tua ciangah nungzuite in, Topa, a bangci mawk hiam ci. Miaute vantung gam a tun sang ci. Phimbil bangah kalaoh khum leng thawl zaw ding hi ci. Hei, ci lian nungzuite in. Maw, a kalaoh ci kei ve, a mul nangawn phim a thawl lo ding kim lai. A kalaoh thawl ding cih mawk. Kalaoh a laisai ci nungzuite lamdang sa. Tua hi leh Topa, mihaute vangam lut kei ta ve. Mihau peuhmah vangam a lut zawh nang a thu om kei cih pen nungzuite tua tawh a sung a phiatpia hi. Tua ciang Jesu na dawn kikna, Pasian in hih theih loh nei kei ci leuleu hi. A cihnopna ah mihau khempeuh hi tuan lo hi ci. A hi dingte in Topa kiang zuan ding hi ci mawk hi. Langpau hi a ong dingte in a kong puak hi a cih mah bang. Langpau, nang a kong puakte lai ongsak ci lo hia? Hi kei ei, pinya zim uh aw, hi khuapihte na ong gen dan a siam lo hi. Lai a kong puakte ongsak hi keng. Miune pinya i mu pau a ong dingte a kong puak hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. A thawl ding om veve mawk hi. A hauh zenzen a, a thawl ding hon khat om a ci ahi ve Topan. Bang hang, a hauhna peuhmah ngaihsun lo a, Jesu a thupisak. En un. A za la lian, sum la hau. Khuapi khat hi a khawn u simu Zekhe. Hau mahmah, a za lian mahmah. A hiang phimbil bang a thawl mawk ahi ve. Amen. Amen a ci ziahziahte a innkuan a innkuan in gupna ngah ta hen. U le naute sungah khanlawhna piang ta hen. Topa Jesu Khazih a san mana ang piak lai ding thupha hauhnate zong gunpi bangin hong luang ta hen. Wow. Halleluiah, halleluiah. Tua aman hih thei. Aman hih thei hi. Tua hi tak ciangah Marku a lian 9 a neu 2 i et takteh Topa Jesu mel kilamdang dahna mualah aman Peter, Jakob, Johan amau teng thum paipih hi. Tua mualdawn mualpangah a om liliai laitakun thakhat thu in ah Topa Jesu pen hong tangkhia mawk hi. A leitung pumpi dan hong ina lo, hong mi chauh dan in ah, i telpak din mi chauh dan in hong tangkhia mawk hi. A vantung zia hong kilang mawk hi. Tua mualdawn ah bang hiam cih leh Mosi le Elijah hong pai ding hi mawk ahih tak ciangah amau kicontact khin ta. Tua hi ciang Mosi le Elijah pen a vei a takah hong pai lian hi ta ciang Topa pen hong tangkhia mawk ahi ve. A vantung dan hong kilangkhia ta ahi ve. Tua sawt lo a pheksa lian a Peter, Mosi le Elijah hong ding lian. Tua pen Peter ten mu sinsen. Lau lua. Amah dai a, a tang dai hithiat a om lo, hong lum hi nan hi mawk ahih ciangah. Pentecost ni a Kha Siangtho hong tuate vanging bangin Kawl lai-ah mongdaing kehdoh, lipian mongdaing kehdoh ci lian hi. Huihpi nung huihpi ging bangin lum hi nan hi nah. Kha Siangtho hong kum hi cih pen Sawltak a lian 2 sungah gen siset hi. Tua hi ciang hihte zong pai tak ciangah hong lum hi nan mawk in ah hong om ahih tak ciang Peter te boksuk pah dipdip lau lua. A et kiaukiau leh a pangah Mosi le Elijah om cih pen Peter in thei mawk ahi. Jesu in hih pen Mosi hi, Sinai mualah a pai pen, Israel mite a paikhiatpih, hih pen vanah meilum tawh a kahto Elijah in Jordan gun gal dong a khak pen hi ci-a Jesu in a meiset hi lo. Ama bok diak a ete Peter in Mosi Elijah ci pen thei mawk ahi. Kha sungah hi mawk ahih man kimeiset kul lo. Leitung dan hi leh kimeiset kul a, kha sungah meiset kul lo, tel setset hi mawk ahi ve. Limlang bang hi nawn lo, kimu sinsen hi ta ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua laitakin ah Peter te nuamsa lua, Jakob te nuamsa, nuamsa lua hi mawk hi. Nuamsa lua hi mawk hi. Nuamsa lua hi ciang Peter in ah, Topa aw, nang a ding buk khat, Mosi a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, buk thum lam ni ci-a Peter hong paukhiat laitakin thakhat thu in vantung pan aw khat hong ging mawk ahi ve. Na ngai un. Hih in ka lung hong damsak, ka it ka tapa hi. Ama thu ngai ta un. A gennopna Pasian in, Peter aw, hih teng thum a kibang hi lo hi. kibang lo hi ci. Jesu pen Mosi tawh, Mosi bangin let theih a khut guh le tang vunsate tawh om hang Mosite tawh kibang lo hi. Bang hang tang thei mawk hi. Tuitung lam pai leh tum lo mawk hi. A kisap le gamlakah mi 5000te an vak thei mawk hi. Mi dan ahi hang amah mi tawh kibang lo hi. Tua Topa pen tuni ei tawh, ei dan ahi hang ei tawh kibat lohna pen nang tungah tuni aman hong pia khe nuam ahi ve. I kibat lohna tawh nang tung na lianpi sem nuam ahi ve. I kibat lohna tawh nang hong tawisang nuam ahi ve. I kibat lohna tawh na vai khempeuh hawmsak nuam ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Tua i tak cianga Lai Siangtho tu Piancil pan Mangmuhna dongah na lian tampi a bawl mi om hi, ahi hang Jesu tawh a kibatna a thu om lo hi. Tua i tak cianga Topa Jesu in ah Lai Siangtho siam Pharisee-te, biakna makaite in ah Solomon bek gen kei uh. Solomon pilna, Jonah ni thum nganvalh napi in a sih lohna, Jericho ah ni thum lampi a tai a, Pasian itna thu le maw, kisik kikna thu a gen, Jericho, Nineveh khuapi in ah Pasian kiang hong ciah kik, kisik in um hi cih hong ciah kik thu khawng, amau pen a Solomon le a Jonah-te tawh na kisial kei uh hi. Abraham-te tawh na kisial kei uh hi. Tua le, tuate lakah Topa Jesu om ahi ve. Aw, aw. Tua na gengen uh Solomon, a Kawlpau in ah, Taumi phaya in ah hong pai in ah, Solomon pen a khamangun a neihsa khempeuh pia in, hih bang pilna leitungah om ngei kei. Na paute a zaza ding na geamte hampha si e, ci-a na gengen uh Solomon. Abraham, Lot te innkuan galte khut sung pan a suhkhia tang ciahte, lampi ah Melkhizedek siampipa in nekkhawm khomu le lenggah tui pia ci-a na gengen uh ka pu Abraham cih na kisaktheihpih uh. Tuate thupi a na gengen uh. Tua Abraham nekkhawm a piapa, tua Solomon pilna a piapa, tua Jonah ngapi gil sungah a sisak lo pa, note lakah om hi cih na thei kei uh hi ci mawk ahi ve. Tua pa pen note lakah om hi ci mawk ahi ve Jesu. Tua hi ciangah i gengen Mosite, i gengen Abrahamte, i gengen Peter-te, Jakob-te, Paul-te, i gengen Solomon-te, i gengen Daniel-te, i gengen Shadrach, Meshach, Abednego-te, meikuang sung a kangsak lo pa pen tuni eite laisiangah om ahi ve. Halleluiah! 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 Aman tuni na kitangsap hong sem khia hi ahi ve. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah Pasian in ah, Peter aw, Mosi a ding bu khat, Jesu a ding bu khat, Elijah a ding bu khat, a kibangin ngaihsun ken, kibang kei a ci ahi ve. A kibang a ahih ciangah, hei, ci pai. Ama thu na ngai ta un. Amah in ka it ka tapa hi, ama thu na ngai un ci. Mosi pen ka it ka tapa ci lo hi. Elijah pen ka it ka tapa ci lo hi. Ka it ka tapa ci pen tua a mel kilamdang pa hi mawk hi. A zuihzuih pa uh. Amau zuihzuih pa pen Mosi na hi lo. Amau zuihzuih pa pen Elijah na hi lo. Amau zuihzuih pa pen a ut bangbang a bawl thei pa na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ama thu ngai ta un. Ama thu na ngaih nak uh leh hi mawk ahi. Ama thu na ngai ta un. Ama thu na ngaih nak uh leh. Tua tuikhuk a tui teng hiah, belguk tengah a dimin tui hong dim vo. Nasemte dim pah ziahziah. Pawi pa pia vo, pia phei. Bang dingah a lim penpen lenggah tui? Bang dingah nunungte hawm pan lo hiam? Ci mawk hi. Ama thu na ngai ta un. A thu a kingaih nak leh na lamdang a piang ahi ve. Ama thu na ngai ta un. A thu ngai mawk ahih ciangah Bethsaida bual gei a pa puanlum zial a puah ciah mawk ahi ve, a thu ngai ciangah. Halleluiah. Mani siam a khut bengin hong ziahziah ding hi a, halleluiah. Oh, oh. Ama thu na ngai ta un ci mawk hi. Ama thu na ngai ta un ci hi. Tuni in ah a gingging pen Jesu thu hi lo hiam? Ngai mawk na hih manun nang tungah Topa na khat peuhpeuh hong sem ding ahi ve. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Ama thu ngai mawk uh ahih tak ciangah Naupang no khat i kham lel ding khomun pung a sa tawn ding pen ama khut ah kipi ki-ap ahi ve. Ama khut a tun takteh Topa Jesu in tua a nga le khomun pen a tawm a tam tawh kisai en lo in ah a en to ahi ve. Hih teng en lo. Ei bel a huai lo, hih teng en i cia, hih kuan ne a kuan ngawl ding. Ken ne a no ngawl ding maw? A ci nuam mun khat om lai ahi. Ahi a Topa Jesu a tu lai ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်း khit ciang a, lungdam a ko khit ciang a, pheksa pai vo, hih mi teng a kham dong a duh zahzah nesak vo ci-in pia mawk ahi. Kham zihziah khit bek tham loin a val seng 10 le seng 2. Ama thu na ngai ta un ci mawk ahi. A thu i ngaih nak le na lamdang a piang ahi ve. Mosi thu khawng i ngaih hanga tua zah piang ding hi lo, amah tasen khan hi lel. Kamau thu khawng zong tasen khan hi lel. A thupi pen Jesu mah hi den ahi ve. A thupi pen Jesu mah hi den ahi ve. A thupi pen Jesu mah hi den ahi ve. A thupi pen Jesu mah hi den ahi ve. A thupi pen Jesu mah hi den ahi ve. A thupi pen Jesu mah ahi ve. A thupi pen Jesu ahi ve. Halleluiah. Topa nang a dingin bu khat lam ni na. Mosi te, Elijah te le ko teng tawh omkhawm ni cih bang a ci tam cih khat bel lamet om bai ve. Bu khat teng a ci mawk te, tua na in let khan lo, kibang kei ci mawk ahi. Ama thu na ngai ta un ci hiau le lai. Ama thu a ngaih te, Jesu thu a ngaih ciang Mosi in na lamdang tampi a sem pan. Jesu thu a ngaih te Elijah na lamdang tampi a sem pan. Tuni Jesu thu i ngaih nak le ei tungah zong na lamdang piang ding ahi ve. A zawngte hau ding ahi ve. Cinate dam ding ahi ve. A zawngkhalte thang nei ding ahi ve. Lametna beite lametna kong ki-ong ding ahi ve. A lungkhamte lungdam a hong diang ding ahi ve. Halleluiah. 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 I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah khat veivei i lungkimna pen nate kikha pah pai. Tuni a kipan i lungkimna pen nate hi kei hen. Topa Jesu mah hi den ta hen. Amen. Tua hi ciah i lungkimna Jesu sung maw, nate sung maw cih kisit den ding hiam? Late 37 tang 4-na ah. Late 37 tang 4-na ah. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna nang hong pia ding hi. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna nang hong pia ding hi. I vekpi in khatvei ci ngeingai ni. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna nang hong pia ding hi. Tuan tu i sim kik dia ciangah, Topa sungah ka lungkim hi. Amah in ka deihna hong pia ding hi, ci ding hi a. Khat, nih, thum. Topa sungah ka lungkim hi. Amah in ka deihna hong pia ding hi. Khatvei lai, Topa sungah ka lungkim hi. Amah in ka deihna hong pia ding hi. Khatvei lai, Topa sungah ka lungkim hi. Amah in ka deihna hong pia ding hi. Khutbetna tawh kipsak ding hi a. Halleluiah, halleluiah. Samson a hatna na lungkim kha ahih manin, a sawt loin a hatpi mah pen a mit kilakhia mawk hi. A hat laipi mah a hatna thusim khat kihekkhia ziau in a mit kikhelkhia hi. Tua tawh galte khutlumah amah si hi. A neihsate tungah lungkim kha Ori kumpipa, kumpi hihna panin ah gam sung lamah hong kinotkhia hi. Aman thu nei nuamin hong kiphasak ahih manin a talah phakna khat hong lut hi. Tua tawh kumpi in ah om thei nawn lo hi. Lai Siangtho sungah amah a kiat ding tak ciang, amah a ginat nawn loh ding ciang, amah a neihsa teng a bei ding ciang, aman Pasian piaksa nopsakna pan a pial, nopsakna pan a kiat nadingah, genthei a cimawh a suah nadingin aman hong pilin, hong hauin, hong liatteh amah kiphasak kha hi, ci hi. Na khat peuhpeuh hangin kiphasak lo ding. Inn le lo ciangciang tawh kiphasak lo ding. Sum le pai ciangciang tawh kiphasak lo ding. Pilna ciangciang tawh kiphasak lo ding. I kiphasak nading khat bek om, Jesu bek hi. Halleluiah. Singlamteh bek hi. Tua hi ciangah a kisa thei nuamte singlamteh thu ah, a kisa thei nuamte Jesu tawh kisa thei ta hen, Lai Siangtho in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah Topa sung bek mah lungkim ding hi hang. Tua hileh i deih peuhpeuh aman hong pia ding hi. Tua hi teh i neih manpha pen Topa mah hi den ta hen. Halleluiah. I lungdam hi. I vekpi in dingto in ah Pasian phatkhawm ding hi hang.